Tere kõigile, kes te olete tänast loengut kuulama tulnud. Täna toimub kuues loeng loengusarjas liikuvusanalüüs ja planeerimine inimmõõtmeliste linnade jaoks, mida korraldab Tartu Ülikooli mobiilsusuuringute labor. Loengusarjas otsime vastust küsimustele, kuidas toetada sotsiaalselt ja keskkondlikult jätkusuutliku liikuvuse ja kestliku linnaruumi kujundamist liikuvusanalüüsi ja transporti planeerimise kaudu. Loengusarjas on meie külalisteks liikuvuse ja transporti planeerimise eksperdid ja juhtivad teadlased nii Eestist kui väljaspoolt. Loengusarja on ühendatud Tartu Ülikooli ainekursustega, mistõttu on osad kuulajad meil siin kohapeal ning enamus osaleb veebi kaudu. Kogu loengusari salvestatakse ning on järelvaadatav loengusarja kodulehel transportplanning.ut.ee. Kui teil tekib loengu käigus küsimusi, siis palume need postitada Q&A lehel ja saame need siis pärast loengut arutelu osas sealt ette lugeda. Tänase loengu peab meile Õnne Kask. Õnne on Hendrikson ja Co. liikuvusspetsialist. Paralleelselt omandab Õnne doktorikraadi nii Tallinna ülikoolis kui Gröningeni ülikoolis Hollandis. Õnne läks pärast gümnaasiumit Hollandisse õppima, kus omandas esmalt rakenduskõrghariduse ja hiljem magistrikraadi ruumilise planeerimise erialal. Õnne oli 2 aastat noorem teadur Gröningeni ülikoolis, kus viis projekti juhine läbi 2 rakenduslikku teadusprojekti ühistranspordi ja multimodaalse liikuvuse teemal, koostöös kohalike omavalitsuste ja transporti planeerijatega. Täna on Õnne Kask aktiivne MTÜ Rattaga kooli liige. Tänases loengus räägib Õnne liikuvusuuringute koostamise ja rakendamise praktikatest Eestis ruumilises planeerimises. Ja nüüd ma annangi sõna Õnnele. Aitäh selle see eest ja aitäh kutsumast. Väga hea meelega, sest täna räägin teile sellest, mis me siis eelkõige Hendriksonis oleme teinud viimase 13 aasta jooksul, kui mina seal olen olnud. Ja lisaks näitan ka paari vanemat Hendriksoni tööd. Ja et mina siis nagu juba öelda, ma olen hästi pikas firmasus Hollandis olenud Eestis tagasi tänaseks 15 aastat. Et ise ka ütlen ausalt, et endiselt alles otsin oma teed siin maailmas ja õpin tundma siis seda Eesti planeerimist valdkonda. Et alles hiljuti avastasin mõned dokumendid, mida oleks võinud 3 aastat tagasi leida, aga see nii käib. Et siis ma võib-olla nagu avandan näha seda, et mis ma siis siin nüüd oma viimase 1,5 aastat oleks nüüd Hendriksonis on teinud. Et liikuvusuuringud koostööd siis Hendriksonis tegelikult juba ka varem. Et ütleme seal 2014 oli just esimesed liikuvusuuringud ja kuni siis 2019 neid seal niimoodi enam kui aktiivselt tehti, et päris mitu tükki tehti ära selle vahe jooksul. Maare Kärnal siis oli ka liikuvusekspert sellele Hendriksonis ja Merilin Rehemäe ka, kes siis täna on seis. Ja pärast seda, kui siis Maare Kärnal läks tehti, siis võib-olla niimoodi tahaplaanil natukene. Ja selle aega sa siis selle aega, et minna aastat Eestisse tuli, siis võtsime jälle kappa seda. Ja siis olen nii vaadanud, et mis nüüd see on võimalik, palju mingi liikuvuse uuringute haukeid on nii edasi natuke ise ka siis müünud seda teenust. Ja selle mõttes käidin sellest, et kuhu me oleme jõudnud, kus me oleme teinud nii edasi. Et mis ma siis üldse räägime liikuvust? Ma arvan, et teie täna siin, kes te kuulete ja ka veebide kuuled, et kas või selle sama liikuvuse loendusjärjest on olnud, kas on selle väga palju kuuldanud, miks ma räägin liikuvusest, et seda ma teile põhjendama varm ei pea. Aga ma arvan, et selline pilt Tallinnast illustreerib siin just asja väga hästi, et siin on väga palju autosid, aga mulle õhtsalt meeldib see, mis selle bussi taga on siis see Audi reklaam, et hästi palju ei kompeeriga Tallinnas, ma arvan ka mõjal, et üritakse siis liikusprobleem lahendada selliste tarkade ja tehniliste või tarkade lahendustega. Et siin on ka see, et osta parem see auto, et see lahendab meil kõike liikusprobleemid ära ja siis ongi, et see, kuidas siis seda sotsiaalselt poolt juba tuua juurde liikusplaneerimise on siis mul ka see doktori tööteema. Et see on natuke illustreeriv siis selline pilt ka jällegi Tallinnas, see on minul tegelikult hästi nagu kodulähedalt.
siin nagu näeb väga täpselt aru, et mis see Eesti nagu liikuskultuur on, kus see rattur selles kultuuris nii-öelda mahu tihti peale, mis siin juhtub, et kui on liikustund, siis see, kus see buss, kus ma näitan teile, kus bussirada on see, kus buss on seal peatuses, siin on nagu bussirada, tegelikult enne, kui ta selle bussirajani jõuab, on ta siis need autod samas reas. Ja samas need autod, kes saad siis tulevad ja tahavad pärast siis tunni poole pöörata, nendel ei ole muud varianti, kui siis kõik pistnud bussi rädale. Ja see buss ongi seal autode vahel, ei liigu mind kuskile. Et kindlasti nagu üks oluline teema selles, et kuidas me üldse saame inimest ühistransporti on see, et ühistransport on oma kumpritse võimele ja nii kaugel seda ei ole. Nii kaua inimesed seda ka ilmselt ei kasuta. Et kui seal bussi lihtsalt samamoodi, seal liiklusrumikus, nagu siin ka see nädal Tallinnas on päris julm olukord olnud, et siis on nii. Ja omas põhjumust võib-olla veel ütlen, et Tallinnas ikkagi täna on jalgrattaga jalgse liikumine võib-olla kõige kiired variant. Siis transpordil on meil arenguruumi. Aga miks me siis räägime veel liikust? Ma paar asja, ma ei näe, ma väga kaua sulle ei teata, et noh, kindlasti see, et Tallinna keskmine ei mahtu enam autod ära, see on midagi, mis on Tallinna linn on ise öelnud. Praegu on siis töös Tallinna keskmine üldplaneeri ja see on siis nagu väga üks ja kolm teema, et üldplaneerikus. Marinis siin seda ka mainis eelmises loengus, et meil on siis transporti vaesus, et eriti madalama sissetulekuga leibkonnad maksavad üha rohkem ühistranspordi suhtes, sest et nad käivad tihti peale Tallinnast väljas, aga ei saa, mitte ei saagi muuga kui autoga, kui peavad autot omama. Kindlasti süsiniku jalajälje vähendamine on üks väga oluline teema, mis viimastel aastatel on tulnud õhku, ehk kui ettevõtted peavad saama süsiniku jalajälje vähendamine, transport muidugi on selles suur valdkond. Ja siis ka see, et miks me räägime liikuvusest, mitte ainult liikluses, et sellest liikuvusest enam ei viise, et see räägime nüüd läbilasude suurendamises, et see jääme ka rääkima teistest liikuvusiidest. Ja ilus veedelat siis ka paar sellist viimase aja uuringut, et näiteks Eesti inimarengu aruanne 2023, kus siis räägiti vaidlust teadust ja füüsilise heaolu sellisest seosetest. Ja see on siis toodud näiteks, et arhitektuur ja ruumiplaneerimine mõjutavad meie käitumismustreid olemise liikumise ruume. Ja näiteks selline siis taad sealt siis, et vähene suhtlemine ja kokkuvõde inimestega võib tulenda näiteks piiratud sotsiaalvõrgustikust või liikuvusest, igast vahemast või piiratud ligipääsetavusest kohtlevekust teiste inimestega kohtusa. Täna, kus ma võib võtta näiteks oma vanemate kodutänava Tallinnas Kristiines, kus on siis eramajad, kunagi suhtlesid vanemad väga palju ülede naabritega. Tänaseks on neil siis niimoodi maja, meie nagu see sissepääs on ühel pool, nagu ühel pool lundi otsad näita, siis on ehitsis endale garaasi välja teisel pool. Ja ega me neid naabreid, vanemad neid naabreid täna väga ei näe, sest nemad lähevad otsa läbi maja. Karaksist vaatasse tõidavad välja, et sellist suhtemist võimalust, sellist nagu mitte amatikult, see on kogemata juhtub kellegi kohku, et seda on nagu jääb vähemaks. Et seda siis nagu toodi hästi palju siin välja. Ja lisaks siis tuli just kuus kuuega tagasi välja siis rohetiigri ehituse teekart, kus siis väga oluliselt rõhutati kahele asjale, et üks on see, et me peame vähendama oma igasugust ehituste, ehitiste uus nagu keskkonna mõju on, kuidas me maju ehitame, aga ka see, et üldse kuhu me ehitame ja palju meil tegelikult on teid vaja ja sellised asjad, et seal on nagu väga palju toredaid või sellised mõistlik ettepanekule siis riigile, eeldega riigile, riigiku tasandeni. Ja seal on see samamoodi väljendud, et meil puudub terviklikuni poliitika ja valdkinnast on meil põhjustab autustamist, et see valdkinnast on meil kindlasti on üks probleem, millest me siiamaani, ütleme, me ei saa tällest ülega ümber, et see on probleem, mis me tegelema, nii seda kindlasti saab siis planeerimise käigus väga hästi siis suunata. Ja siis ma nagu mainisin, et see Tallinna keskmine planeering on ka selline, ma arvan, et selles saab selline eeskujulik planeering,
et seal siis näiteks on välja toodud, seal on tegelikult niimoodi 8 asja peamist teada eesmärki, aga minu arust kõik need, et ma siin välja toon, siis väga hästi seostuvad liikumusega, et kindlasti jaamus läheb funktsionaalne mitmekesine sisuse konkurentsiline linnaveskus, ligipääsetav linnad on kõikidele kasutajate gruppidele, säästlike liikumiste soodustab tänavu, millega väheneb segadusmuste vajadus, mitmekesine inimene avalik ruum, aktiivne ja innovaatiline ettevõtluse töökeskkond, kus olulisem kohal on ka väikeettevõtluse arengu soodustamine. Et hetkel olen ka siis seotud sellise uuringuga nagu Tallinna kesklinna ettevõtluse uuring. Seal samamoodi uuritakse, et kuidas, kui me nüüd teeme mingisugused olla natuke radikaalsed muutused Tallinna kesklinna ligipääsus, siis kuidas see võis mõjutada ettevõtteid. Et seal on väga suur trükk, kui sellele pandud samamoodi varsti peaks hakkasse minema kesklinna liikusuuring, et, et seal siis, et see võiks olla selline selline eeskujuline külpareeringus, et seda liikusuuringat väga hästi ära kasutatakse. Seda me saame siis näha. Nii, aga liikusuuringas siis natuke täpsemalt, et natuke võib-olla sellist teoreetilist tausta või niivõrd kõivalt teoreetilist tausta, aga sellist üldisemalt lähenemist olnud, et, et nagu ma juba mõtlesin, siis see jätku suutlikult ühmega ära enne hindamist vajadus, see on kindlasti selline koht, kus ettevõtte võiksid käida liikusuuringu liikuks ka vajaliti sellised suuremad ettevõtte suuremad funksioonid. Täna siis Eesti planeerimisega seotud õigusnud on piiratud. Et minu teadmise vähemalt, kui me vaatame selline planeerimisseadus, siis on selline, et noh, võimalusel võiks planeerida säästlike lahendustega ka sellised mingi väga konkreetseid suunised tegelikult täna ei ole. Aga ütleme, et meil on ikkagi positiivsed tuled, et käimas on siis mitu asja, me mainitasime keskne üldmeeril jälle, siis Tramsel hakkab koostama riikliku rattastrateegiat. Tallinna säästeliikumise kava on nüüd niimoodi peaaegu valmis, et selle kohta mis kursin, et see, selle vist, seda vist juba viimased 10 aastat, mis päris ei ole, aga 7 aastat kogu aeg arendatakse ja siis kogu aeg vahetuvalt linnapead, siis peab veel uuelt hakkama. Täna jälle on see sama olukord, aga see sisuliselt on ikkagi valmis. Et see võiks ka anda siis väga head sisendid nii Tallinna hinda liikumisarendus kui siis ka Tallinna regioonis üldiselt. Samuti on koostumise niisugune arengukava ja uusele liikinda planeering, kus siis need, mina olen, kas seda otseselt seotud ei ole, aga Hendriks oli näiteks kolleegi Pillametspalu on üleriigilise planeeringuga väga seotud, et tema teeb väga, et seal küll siis niimoodi käsitletakse rohkem neid liikusreemasid ka. Millal siis üldse liikuvust võiks siis käsitleda või millal me saame teda käsitleda? Et tüüp olukorrad on sellised, kus meil on mingi funksioon, et me teame, et inimesed peavad selle ligi saama, aga kuidas nad saavad. On mingi asukoht, siis võime mõelda, et mis sinna asukohta sobib, et kui meil on selline põllumaa, et kas siis sinna tegelikult sobib elama. Kas sinna sobib rajad elamud, kui sinna tegelikult väga hästi ei saa ligi. Ja siis kindlasti on ka sellised olukordi, kus meil on täna mitte olukord olemas. Liikumus täna ei ole väga ühe, kuidas seda paremini lahendada, samuti igasugused laienemised. Et, et siis, siis saab jälle läbi mõelda selle liikumuse koha. Millal siit edasi? Millal siis võiks liikus konkreetsemalt ja kuidas käsitleda. Et erinevate planeeringute raames kohe räägin, et kuidas siis kuidas erinevate planeeringute tasemel võiks liikumist kasutada ja siis pärast lähen kohe näidetesse, et tegelikult suurem rõhk läheb nii näidetele pärast, et siis saate väga praktiliselt aru, et kuidas me oleme kasutanud liikusuuringut. Ja kindlasti on see, et me täpsem on arusam funksioonist, me täpsem on ka liikusuuringat. Et kui me teame väga täpselt, et kui siia rajatakse elamu või siia rajatakse järgi keskus, et siis seda täpsemalt oskame nagu vajada, mis siin siis nagu, mis siia täpselt oleks vaja. Ja kui me vaatame seda erinevalt planeeringukat, et üleriigilised planeering, et siin on siis selline üldine asutuse arendamine, transpordikoridorid on siis see teema olnud. Et mul nagu isiklikku kogemust ei ole, siin ongi, et me peame läbi mõtlema, kuhu ma üks tahan laienada, kuhu on mõistlik laienada,
kuhu tulevad transpordikoridorid, kuidas me saame tihendada siis seda elamu maad transpordikoridoride taga. Siis üldplaneeringutes pigem siis ongi asja sama valdkonnastumise piiramine, tiheasustuse alad ja siis täpsemalt teede ja transpordivõrgustikud juba. Jalgrattateede võrgustikud, ühistranspordivõrgustikud, samuti ühistranspordi peatused. Detailplaneering on juba selline, kus saab palju täpsemalt juba liikumise läbi mõelda, millised liikluskvaliteeti me sinna planeerime, millised üldpõhimõtted me kasutame. See on see koht, kus me nüüd Hendriksonis, kuna meil käib hästi palju detailplaneeringut läbi, siis me oleme otsinud seda kohta, et kuidas me seda liikumist sinna sobitame, et tegelikult praktikas seda ikkagi tehakse nagu vähe või pinnapealselt. Ja viimasena see ehitusprojekt, et see ei ole mitte ainult siis maja ehitamisel, vaid ka siis selliste väikeste rajoonide ehitused, kuhu tulevad teed, et siis saab ka juba päris palju ära teha. Ja miks ma siis võib-olla täna nagu ei näe palju liikusmuringuid või liikuskavasid, et kindlasti seda on kindlasti keeruline maha müüa tegelikult nii arendajatele kui kohvidele, et see on suur töö. Et ikkagi sa ei saa nagu, sa saad, aga sa ei saa väga hästi üle ega ümber sellest, et äkki ikkagi peaks tegema siin küsitluse või vaatus, et see on kõik nagu selline ajakulukas töö. Ja seepärast meil on hästi keeruline seda lisada nagu sellest mahtumist täna, sest detailplaneeringu ja üldplaneeringu koostamine endas võimab. Seepärast on ka oluline, et me hästi ja väga hästi kusendame ära nii arendajatele kui siis erinevatele riiklikule asutusele, et miks meil seda on vaja. Ja liikumisuurid siis ühelt poolt siis kaardistab ära tänase olukorra ja mõtleb ka siis läbi selle, et kuidas me saame siis neid säästavad liikumisviised edendada. Liikumisuuringuid saab viia läbi erinevates skaaladel. Või noh, see on võib-olla see kogemus, kus meie oleme neid läbi viinud erinevates muutud, erinevad nagu selles mõttes, et võimaluste piiras selles mõttes. Et saab siis viia läbi piirkonna või asula või valgatasemel, näiteks Hendriksonil siis sellised töö nagu Viimsi, liikuskava Pohila, valga liikusuuring samuti, näiteks Raevalla põhjaosa liikusuuring, et neid on päris mitmeid. Siis kvartali tasemel, just enne aasta viisin läbi Mustamäe teise mikrorajooni liikusuuring, see on praegu täpsemalt. Ja siis ka hoone tasemel, et näiteks Tallinna ülikoolile on tehtud väga selline sisukas liikumisuuring, samuti superministeeriumile, kui seda pole siis ehitati, siis tehti liikumisuuring, sellest ma ka natukene süvenema pärast. Ja Võrus Paama viitse ära sellepärast, et see on üks detailplaneering, kus millega mina olen natuke rohkem seotud olnud. Seda samuti saab seda teha. Ja liikusuuringud tahvid ongi siis see, et kõigepealt ma alustan sellest, et mis seal täna on, kui on midagi üldse, et mis on need olulised funksioonid, kui neid täna ei ole, mis need olulised funksioonid võiksid olla, siis me kaardistame need ohtlikud kohad, konfliktikohad, erinevad juurdepääsud. Ja ma arvan, et tegelikult steeri kohta nüüd ütleme väga selle kvartali, siis ütleme projekti raames tehtud liikusuuring, et siin on liikusuuring, et ma näin, et nasad laab võib-olla paremini välja. Ja kindlasti siis soovitus, et see liikuskava enam siis. Ja liikusuuring tulemus on siis see, et palju varuvanne, joonised kaardid, nii siis täna nüüd soovitused. Ja soovitustes siis käsitame seda, et millised on need ohutud ja loomised liikumissuunad kõikide liikajad vaatelõrgas ja arvastas siis ka arengukavade eesmärke. Et samamoodi, et kui arengukavas on kirjas, et autot nende kasutus väheneb aastaks 2035-30%, siis sellest tähtuvad me võiks kõiva nendele vahetumiskohta arvanud. Aga näitame siis kohe seda Tallinna teise mikrorajooni liikusuuringut. See on siis selline liikusuuring, mida ma olen siis ise isiklikult läbi teinud ja võib-olla kõik jäädis lähemalt oska tutvustada. Ja see oli selline väike töö, et
käes siis või noh, endiselt siis Tallinna kommunaalameti tellimusel teeb reaalprojekt ümberkorraldusi selles mikroliiklusuuringus. Siin on siis kaardi peal näeb siis terve Mustamäe linnas ja siis see on üks nendes mikroliiklustes rajoonides, seal on siis väike maa-ala. Ja seal on eesmärk siis kvartaliseliste teede registreerimine, uute parkimiskohtade rajamine, jalgratturite remont ja tänavavalduste rekonstrueerimine. Siis siit nagu joonistati välja see, et lindekäigud ise tahtis, et tekiks selline terviklik liiklus ja ruumi lahendus eskiis. Et me niisama ei teeks seal jälle, ei remondi lihtsalt teid ära ja teeks samamoodi nagu oli, vaid ikkagi parandaks seda kvaliteeti. Ja kindlasti see on see koht, kus me saame kõige rohkem muutusi tuua täna. Et me saame siis, kui meil on tähendate kondis, siis me saame luua paremat kvaliteeti. Ja niimoodi sammult, et see on selles mõttes selline hea koht, seda teha. Kuidas siis, mis me seal liiklusuuringus siis tegime? Kõigepealt olemasel olukorranõudus. Mis seal üldse on, mis funktsioonid seal on, mis seal toimub, funksionaalanalüüs, põhilised funksioonid, mida mahud, ruumiline paikimine, sellest lähtuvad inimeste liiklusvajaduste hindamine, siis liiklusruumide analüüs, erinevate siis sõidukite jalgratturite liiklejate, ühistranspordi kasutajate teekonnad, potentsiaalsed konfliktikohad, parkimiskorraldus, mis toimub näiteks koolide ümbruses, erinevate funktsioonide ümbruses, ja siis soovitused. Ja siis ma näitan seda tulemust siit, et näiteks funksionaalanalüüs, kui tegelikult siis vaatasin, et kes on üks elavad, et peamiselt siis vähe liiklusega leibkonnad, kes elavad siis nendes kollastes alades, lisaks seal on siis üks kool, mis on siin kohal tegelikult siis erivajadustega laste kool, see siis jällegi toob natuke teistmoodi liikumised, kui ta on tavaline kool. Siis punasega on märgitud sellised poed ja avalikud teenused, seal on ka siis Mustamäe linnaosa omavalitsus, linnaosa valitsus. Ja siis on ka kaks lasteaeda ja siis hooldekodu. Ja kuidas siis inimesed seal liiguvad? Et täna näiteks kui vaatame jalgratturite teid, siis seda mikrorajooni ümber on sellised nii-öelda kergliiklusteed, siis jalgratturite teed. Seal, kus on see kaartkäändlik roheline joon, seal on siis selline asfalteerimata ala, aga seal siis saab teist sõita. Ja lisaks on siis Mustamäe üldplaneeringus, mis on aastast 2006 otsustatud, et sinna tuleb siis jalgratturite põhivõrk, mis tänavus, kui me vaatame Tallinna jalgratturistrateegiat, siis seda teed seal üldse ei olegi. Ja siin on meil suvitav see, et pest väga hästi oli siin välja, et see kooli hoone on seal ja see tee siis peaks läbi selle kooli hoone olema. Et seda mõned asjad lihtsalt ei ole arvust vajatud tegelikult, kui seda kooli hoovi siia lahendati. Et tegelikult sellisel kujul seda isegi ei ole võimalik välja ehitada täna. Näiteks siis vaatasin sõidukite liikumist suunda, siin ma ei ole kõiki suundi välja toonud, aga sellised peamised asjad, et siin on siis selline läbi sõidutee. Hästi tihti siis juhtub seda, et siin on siis see linnaosa valitsus, sõidutakse siia sisse, siin varmitakse, nii tuvab siin lapsed siia kooli ja siis sõidatakse siit teiselt kult välja või siis minnakse hästi populaarne, mis ma nägin ka, et minnad selle kui siit vahest, et siit majad vahest väike tee. Plus siis lasteaedade liigipääsud üldiselt, mis on siis sellised suurem vabuormusega teed. Ja sõidukite parkimise märkisin ka ära, et punase jooneg on siis märkitud need kohad, kus on ütleme probleem parkimisega, et kõik ju lapsevanemad tahavad oma lastukesed luua autoga lasteaeda. Ja siis ongi niimoodi, et selle võrusti pakkida ja valikatse valesti. Siin ka mõned sellised illustreerivad pildid sellest, et näiteks see number 1 pilt näitab väga hästi ära, kui mõni kord pilist on juba mitust tagasi esimustunud, et seal ongi tupik tee. Ma olen mõtled võtnud ise sellise arengusuuna. Siis see nõue ala, number 2 pilt, mis seda hästi näitab.
aga jällegi on see, et käisid seal mitu korda ise kohal ja jõudsid seal, et kui see auto tuleb, siis ega see jalakäija hüppab sinna tee kõrval, kui see spori lampu, mis igal, et see jalakäija tunneb, et see on mugavalt. Ta on nagu arvuke, et teed teest ära minemist, kui auto tuleb. Tegelikult see ei ole nagu uue ala põhimõte ju. Pigem on see auto, see külaline seal. Siis on siin toodud välja parkimine, siis hommikuti lasteaedade juures, haljasala parkimine, siis see number 5 on see koos, kus need auto kuidagi läbi sõidavad. Aga seal on probleeme palju igasuguseid. Ja millised ettepanekud me tegime? Pakkusin välja siis, et võiks lahendada suure osa sellest ronist ühesõnalise liikumisega. Et mis täna toimub ongi see, et need autod sõidavad mõlemas suunas, seal ei ole reaalselt ruumi, autod pargivad korterelamute juures ja siis ühel hetkel kaks autod tulevad vastu, siis üks peab seal toomutama, et seal ei ole lihtsalt ruumi liikumiseks mõlemas suunas. Ja siis edas on, et autod pargivad seal, jalakäijad ei näe, kas need autod tuleb. Et see teeks sellise liikumise välja lugavaks siis kõikidele jahutumas ka. Sõidukitele uue läbipääsu loomine, see on siis siin all, et kui nad praegu sõidavad siit majandud vahest, siis see oleks nagu selline loogilisem lähenemine. Ja samas nagu lõpetada ära see rajoonist läbi sõitmine, et ei tekiks seda, et inimesed, kes ei pea seal olema, sõidaksid seda rajoonist läbi, et siis siin võiks olla niiseks ainult siis jalane, et läbipääs. Ja siis eraldada jalgmeede rajamine, et see sama teemise näitus, mis siin ei sõikuvad lohtreid tegelikult, seal võiks ikkagi olla eraldi jalgtee. Ja mis me võib-olla uut välja tuua, et aluselt linn ise ka see projekteer ja tahaksid sinna siis rajata siis nii edas mulle tehtutustee, aga tegelikult see ei ole mõistlik sellises kohas, sellepärast, et miks me paneme jalgratturid ja jalgratturid ühte ruumi, kui see ei ole vajalik, et kui auto on liiki sõidavad, või teoks, siis peaksid sõitma rahulikud, et siis see jalgrattur võib avalt olla selles samas ruumis autodega, et see tegi jalage ja jalgrattur meil ühte. Ja teine ettepanek, mis me tegime siis on see, et loobuda üldplaneerimise mõnikud läbi peaks jalg jalgratude eelineerimises, et pigem tuleks välja hittada see asfalteerimata jalg jalgratude. Ja miks see on oluline on see, et siin ülevalgul on siis park ja tegelikult, kui sa tahad siis nõmmata kohad, siis selle jalgratturide välja liikuda, seda ruumi kaoks selle altmeris palju. See on suudus jala kõndakas. Tagasi seda sellele uuringule oli positiivne, et öeldi, et võetakse, et Tallinna linn võtab eeskujuks seda ka edaspidi, kui nad siis teevad sellised väiksemaid rekonstruktsiooniprojekte. See ühesõnalise liikumine, see oli lõpetavalt nagu hea, et ta tagasi seda, et öeldi, et seda varem planeeritud või nagu kaalutud, aga nüüd miks mitte rakendada. See teema, et nüüd see teelim saab kinni panna, et läbivad liigust piirata, see on väga peale läinud. Aga eks me näeme, et ensas see konsultati roimne kongiselt, et see uurib ära. Ja siis vaatad, et mis see liikusuuringus saab pärast, et tegelikult tihti peal on see, et mõned asjad võetakse ära, siis mõned mitte, et eks siis pole näha, mis selle saab. Nii. Aga lähtesin edasi teisaks skaala liikusuuringuga, mis on siis valgalinna liikusuuring. See on liikusuuring, mida ma ise kaasa teinud. See on 2017 aastast. Eesmärk siis oli säästma liikumise korraldamine, kohanema linna planeeringu säästma liikumise korraldamine ja sisendiks siis üldplaneeringule kohanevas linnas. Metoodikana kasutati siin siis mobiilpositsioneerimist. See on ka võib-olla see, et mobiilpositsioneerimine oli varasemalt siis nagus. Teiste ettevõtete käes, et täna me ei saa mobiilipositsioneerimise andmeid mõelda kasutada, nagu me käime vanasti, et see saame vaid osta nad otse tellijalt või siis teistelt mobiiliettevõtetelt neid. Aga selles mõttes sellise
nende andmete kättesaamine täna on palju keerulisem, et siis põhimõtteliselt täna veel liiklusuuringus enam mobiiltelefoni sellisel sellisena moel ei kasuta. Ja see ka ongi suhteliselt keeruline saada siis kätte õigeid mahtusid. Samuti kasutab siin siis külastusstatistikat, samuti piiriülesed, siis Valga ja Valkalinna vahel küsitlused. Ja siis tehti seal liikumise potentsiaali analüüsiks, selline ruumiline analüüs. Ja lisaks tehti selle uuringu raames siis ka tajukaartide uuring koolilaste nõude vahel. Et see on selline huvitav lisa, kus siis lastel lasti kaardistada lihtsalt mingit kohti, et see on nagu ilus tore tänav, see ei ole väga tore tänav. Ma nüüd siis selles uuringus siis valmis ka kaardirakendus, mida ma siis tahaks korra teile näidata. Et valmis siis selline tore rakendus, kus mul need kõik analüüsid seal ilusti peal, et see on selline hea variant, et need kaardid, mis siis koostakse, jääks selliseks lihtsalt kuskile kaustada, vaid saab ka siis laivis vaadata ja siis uuendada neid andmeid vajadusel. Näiteks ma elgin seda tajukaartide analüüsi siin, mis siis tehti koolilastega. Siit hästi ilvasti loolisti välja, et millised on sellised täna juba heasolukorras kohad, millised vähem, kuhu siis peaks tähelepanu pöörama. Libasti tähendab loomistava täiline sellised probleemkohad ja asjad, mida siin võiks siis kaaluda, et see tajukaart tegema ka siin hästi hea asja, mida rakendada samalt näiteks, kui teha mingi küsitlusi liiklusuuringu raames, siis seda jällegi tasub kasutada kaardi rakendusi ja siis lasta märkida ära kaarte peale, et mis need probleemsed kohad on või siis saab sellised väga hea sisendi tähendab saab. Ja siin on ka siis teisi kasutatud kaarte, autoliistuse vajadused näiteks. Ühistranspordi kohta näiteks leidides seda, et tegelikult on päris hästi sellega, et siseliinid katavad nagu terve või vähemalt, ma sest mina lugen seda liiklusuuringute, siis seal on öelnud, et katab nagu päris hästi ja üks liin, mis oli solvist, et katab nagu linna väga hästi ära, samuti siis väljaspool valda saab ka või linna saab ka väga hästi, siis hästi maakonna kusisidega. Ja lihtsalt selline näide, et alati ei pea olema lihtsalt staatiliselt kartulid sakkaris veebis seda neid lahendusi teha. Nii, aga ma lähen siis tagasi. Peamiselt reaalselt, mis seal siis välja kogutud on see, et Valga on kõige linn. Seal on vahe, on sellised kuni 2 km, siis juba hea on tegelikult igal poole käia jalgsi, kui on mõtt jalgrattaga. Et iga tahes tasub seal siis nii-öelda panustada säästuse liikusse. Ettepanekud tehti siis, et kindlasti tasub just see autokasutuse vähendamine oluline, et kuna seal ongi see vananev rahvastik, siis me peame arvestama seda, et inimesed kunnaks seda vanemaks, et nende võime autot juhtida väheneb. Samas nagu üha oluliselt saab siis liikuveruliselt, ikkagi saaksid ka ilma autorte liikuma seal. Tänavate rekonstrueerimised tuleb panna tähelepanu jalgsõidu potentsiaalile. Koolide ümbrus kindlasti vaadatakse, et need on sellised põhised ettepanekud sealt, aga reaalsuses meie endiksimisest, et endiksimisest tekistab liikuskuulingu, aga ütlemeeringu koostamist teeb vald ise. Ja nii kui mina olen siis meie ütlemeeringu kuulendus, siis väga õhkselt kaotikaks, et
eks see siis ole näha, kas see kuidas või mis siit nagu edasi saab. Et seal kui see nagu koht, kus ma tegelikult väga hästi ei tea, kui palju tegelikult liikusuuringu tulemusi kasutatakse ja mis nendest selle saab. Ja üks just siia näidab, et Tallinna analüüsimise termini hoone, et siis kui seda koostati, tehti, või siis kui seda juba ehitati, no just vähemalt see valmis, siis kui juba ehitusprojekt oli siis töös, siit ka nagu tuli sellised huvitavaid leide, mida siis tänaseks me teame, et tegelikult ei ole väga hästi rakendatud kahjuks. Mõni asjad on rakendatud, aga võib-olla need olulisemad kutsud ei ole tekinud. Et siin samamoodi oli hästi oluline see, et kaalisepi tänased liikuvad siis töötati kõhitusega. Seal oli juba sellel hetkel, kui töötad ei olnud selle hoones, et olid neljas erinevased ministeeriumis laiali. Aga siis ikkagi nad ei olnud selles mõttes nii kaugel selles piirkonnas, et sai siis kaalistada ikkagi nende tänatud liikumise võtmine arvesse. Ja siis tekis selline kaart näiteks, et väga paljud inimesed ikkagi elavad Tallinnas, näiteks kaugemal. Ja kus siis inimesed liiguvad, enamus siis liiguvad autoga. Suur osa ka ühistranspordiga jalgsi vähem ja siis rattaga kõige vähemus oli siis 2017 aasta täna. Ma loodan, et see numbrid on natuke paremad. Aga jah, et hästi suur, mis seal oli, mis, et kas peaaegu, ma ei jääkki ütlema muidu, ma ei tea, et täpselt, aga et ja siis küsimus siis ka uuriti, et miks sa käid autoga tööd, siis peamiselt põhjustad olid näiteks see, et autoga on mugavam, see on kiirem kui muud variandid. Aga ka see, et viimid on lapsi, see on kindlasti üks asi, mida täna, kui me teeme seda näiteks seda keskinna uuringud, siis ka hästi kõik lõõtega, et ma ei saa minna autota töölest, ma võin lahti lasta ja nii kui kooli viima. Et see ongi selline nagu laiad küsimus, et tegelikult viim peab panustama sellesse, et lapsed saaksid iseseisvalt kooli, et siis saavad ka lapsevanemad ilma autota tööle minna. Ja mis siis siin kui olen siis ka hea võib, et miks kuid millised uurist sinid kasutaksid ühistransporti näiteks rohkem, et ühistransport oleks kätte saada, et oleks otsama marsruut. Et siin ka siis selle põhja tehti ka siis soovitusi hiljem. Ja mis näete sellised põhiselt soovitused, et oli see nimel, ja meis on päris pikk, ma tein välja sellised mõned olulisemad sealt. Ja teavitus vedendusmeetmed, need on lihtsalt päris palju. Pakuti välja, et keegi võiks siis peast nagu juhtida seda liikumuskava, et kõik võtaks selle siis enda teha, et kommunikeerida seda, mis see kirjas on. Tekiks mingisugune liikumise infot kaesta peegile, tekiksid viitega kõrta parklatele, võib-olla mingi jalgratusse toetust töötada, et edasi üks asi, mis siis maarekonnast, et on täna, sõrrelast, et on siis need elektroonilised infot tahtnud sisse pärast juure, et kui seda pestasid meist erust lahkust, siis näed, et okei, nii nüüd pärast või justi peale viidna, et see info, see on siis nüüd olemus. Aga pakuti ka siis välja selle planeeringu ala ja hoone erinevad olemusi, näiteks pesemise võimalusega jätsuunde loomelikest sõlmatega tööle tulijatele, maavenda parkimine, vaid kõhjaalasti parkimine planeerida, see minu teada ei ole rakendunud, et seal täna ikkagi päris palju käib autoga tööl, külastatele tasune parkimine, piisavalt jalgrati parkimiskohti, elektri jalgratistele. Seal mingis kohastel on jalgrati parkimine hoone sees, aga see minu teada on siis tunduvalt vähem, kui seda võiks olla, kui palju siis selle uuringu tulemusel oli sinna pakuti. Ja siis lähipiirkonna lahendused ka, et lahendada seal mingit ristmikult paremini. Samuti siis üks olulisemad asja, mis nagu asjad oli välja tuvas, et pakuti välja, et tegelikult üks ühistranspordi peatuse seal Pärnu maantel natukene muuta, et mitte ainult ühte tõsta, vaid see paari asukohta muuta niimoodi, et tegelikult ühistranspordi peatuse siin sama ministeeriumi ette, aga tänaseks seal eeliselt ei ole nii muutusi, aga siis kui ma seda isetega uuringut lugen, siis mõtlesin, et selle peast sellest ära olin seal keskine imponeeringu uuringus, et selle sinna kindlasti üks lisendiks rõhta. Nii. Tällas. Aga detailplaneeringud.
et see on, nagu ma ütlesin juba parem, et see on see koht, kus me endises võib-olla kõige rohkem oleme proovinud rakendada liiklusuuringud, mitte niivõrd liiklusuuringud, vaid pigem sellist liikluse teadmisi rohkem. Et tegelikult see Tallinna planeeringute ülis on võib-olla selline dokument, mis teie olete seda näinud või kuulnud sellest, et linnalabor tegi siis selle 2012 aastal, kus väga lühidalt on räägitud, mis üldse on detailplaneeringud ja mida selle raames saaks rakendada. Ja vaatasin, et tegelikult seal on päris hästi kirjeldatud, et mida võiks siis detailplaneeringu raames liikluse koha pealt teha. Et see siis mainib ära, et liikluskorralduses siis detailplaneeringud lahendatakse jalakäijate sõidukite liikumine liikluse alal. Ja tuleks siis ka läbi maandada, kas neid teed näevad, et sihid kulgevad jõuliselt. Ja tehtub siis nagu tänava võrgustik ka siis ümbritsevat aladegu. Ja kas on olemas ülekõrgmele, vajalikus siis seda tõmmas. Ja samuti siis sisse väljasõid nii autodele kui siis alaväijatele, samuti parkimine. Parkimine on selline asi, et alati võib autoparkimine lahendaks alati ära, aga tõha rohkem hakatakse rääkima seda, et olin räägitud seda, et jõudavate parkimine tuleb lahendada. Ja siis kohe näitun ühte näidab ka, aga näiteks kui me täna ütleme, et okei, meil on vaja 20 parkimist kohta, siis see ei ole selline ruum, mille on võimalik suvaliselt panna. 20 parkimist kohta, see on nagu vähemalt kohe auto parkimist koha suurus, et miks nad seda nagu näita ära, et täidu neelikul. Ja ühtsidegi peatus kindlasti ka, et siis võiks olla sellised loomikud, et kui on olemas ühistranspordi peatus, kas on loogiliselt lähenud, kas sissevaasel on loogilises asukohas lähtuvalt ühistranspordi peatusest. Ja kui ei ole, seda ühistranspordi peatus on sellise 500 meetri raadis, siis kindlasti võiks selle suunise teha, et sinna võiks seda peatuse lisada. Ja näitan siis ühte täitmeerinud, mis tegelikult ei ole Hendriksoni üldmeerin. Aga meid siis paluti tagasi seda, et selle üldmeeringu jaoks, see on siis võlu linn. Siin on selline tiha paljudeks arendus olemas, et tegelikult siia üles linna tuleb see võlu spa. Ja see detailmeerik, mis me räägime, on nüüd siin tegelikult. Siin selle nurga peale. Siia on planeeritud siis linnli kauplus. See on see maksimaalik, et siis üle tee tekisid neil mingid pretensioonid selle detailplaneeringu kohta, siis küsiti meist nõuga, et mis siin saaksid ära teha. Et see on see asukoht siis seal, et selline üsna tihedalt kasutatav ala nagu linnas. Ja selline siis see, nüüd see on jah teise pole pealt, et siin maksimarket on minu siin. Et selline see võru, nüüd on siis nagu palju, nagu neid võid ikka. Ja ma ei tea, jääb selline nagu tavaline on nüüd ka, aga mis ma siis nagu, seal olid erinevad nagu teema, mis siin välja toodi nagu see sisse ja väljus võib on ju kus üldse see pääs, siin oli see endas see asu. Aga mis mulle nagu otsult silma oli see, et siin nagu hoone ees on siin hästi pisikene jalg see. Ja mõtlesin, et või tead, et miks ta nagu on oluline see, et kui me paneme selle siia täitmeeringusse niimoodi, ja siis detailplaneering ütleb, et tegelikult see liikluslahendus lahendatakse projekti etapis. Ehk siis me siin nagu täpsemalt seda ideega käsitlema. Tegelikult on niimoodi, et kui detailplaneering on väärav märgib, siis miks nad peaks tegema projekti etapis need rohkemalt. Ja detailplaneering samamoodi, et siin on siis see maja juures, kui see kolmane riba on siis seda jalgkäik nagu näha. Väga väike samuti on siis ära vandud, et seal peaks siis olema see 20 jalgratu parkimiskohta, kuhu siis neid tulevad. Plus siis siin on nagu veel pitu jama, ütleme nii, et eks näisin sellest saab. Ma tassingi siia tuua välja siis selle Lidli praktikade täisneeringute lahendus, et just teile käisin siis Lidlis Tallinnas, et see on see sama siis väike kitsas kõnni tee seal Lidli ees, et see on nagu ongi see, et esiteks see, et autod siis pargi on nagu ratastega vastu ära sini, see juba võtab ruumi ära, sest see poegviilaste elan vähem täpselt mahtus ära, et see oleks laiem lapse vankid, siis seal ei mahus ära. Mulle eriti nimelt välja see, et see kärudega pilt, et see tegelikult ei ole nagu kärruhoidlad, need on rattuga siis kohad. Ja seal oli üldse vähe, aga okei. Et see nagu näitab ka seda, et me peame ikkagi võimalikult vara läbi mõtlema, et kuidas see liikumus siis lahendada.
Aga viimane slaid sinu poolt, et kuidas te tagi? Et enneks võitsime ka siia maali ütlesime, et kuidas täpsemalt, kes kõik ootavad maaluga sellist ruumi looma suuremat kompetentsi paremat siis seadusandlust. Aga tore on see, et avaliku sektori ruumiloome liikluse kogemused kindlasti tõusevad. Meil on juba rohkem spetsialiste, Tallinnas, Tartus, ruumiloome osakonnad, kes on ruumis on haridusega, kes loovad seda sisse. Et ei ole enam see, et liikluse spetsialistid teevad uuringu ja siis see teadmine tõlab ära. Aga see teadmine täna jääb siis avaliku sektori rohkem. Liikusplaneerime detailplaneeringutes. See endiselt on selline, et kuidas seda kasutada, kuidas me müüma selle idee ja arendele maha. Et on vaja mõelda läbi, kus see distantside peatus on. Või et kas tegelikult peaks nagu kohvinna, kus meil on võinud seda suunata. Ja noh, üldiselt siis suuremalt asjal ongi see, et me peaks ikkagi planeerima oma asumeli niimoodi, et me ei leita mingit elama maad kuskile põllu peale, kui ei saa ligi, siis hiljem on ma mõtlema, et oi, et inimesed nüüd elada, lapsed tahavad kooli saada, aga see on kõik nagu nii raha kulukas, et see lapsed kooli saada ja siis sa oled kohtus lõttu. Ma jätakski selle siia, et võibolla mõtte Airil ka tõuks veel. Ja siis kui on soovi ühendust võtta, siis võib kirjutada siis Hendriksoni info, et hendrikson.ee. Täna mina siis nii on ta täiskohaga spetsialist, seal ei ole, et olen koosliidu väline spetsialist, et väiksid uuringud on teeme. Samuti võib siis kirjutada minu ülikooli meile. Täna ma siis olen tegelikult liikuspetsialist raeva alles. Just see on alustanud, et siis me saame kõik need samad asjad, mis ma siin kõik arutasime, et kuidas siis kogu võiks seda edendada ja mis moodi ja kuidas seda planeeringutega rohkem siduda, et see siis on kõik päevakorras, mis seda arutas. Aitäh, Õnne! Väga huvitava ja heade näidetega ettekande eest. Aga läheksime nüüd küsimuste juurde, et kõigepealt siit meil koha pealt, et kas teil on küsimusi? Ja ma tahtsin seda küsida, et kes mõned, et liitu parkimiste kohta peab tulema, kas seda detailplaneeringu koostaja, kas tuleb kuskil tüüpplaneeringust? Ja see on väga küsimus. Ma ei ütle, et see tuleb jah normatiivis. Hinnatud normatiivis on ära märgitud erinevate funksioonide puhul palju parkimiste kohti peaks olema. Et meil on selline riiklik linnatele standard, lisaks on siis suuremate linnatel, vähem kui Tallinnal on siis ära mõelikult olenud siis keskkonnas, kas see on siis selline keskkonna asukoht või ka olenud siis selles, et palju parkimiskohti on vaja. Aga täna me siis näeme ka seda, et tihti peale arendajad ja kogu ise mõtlevad natuke juba selle peale, et tegelikult võiks see parkimiskoht olla vaja. Tegelikult väga hea näide on siin Tallinn või Tartus üks südeline kultuurikeskuse ehitamine, kus siis tehti liikusagetud tegi uuringud, mille tulemusine aeg, et tegelikult sinna sikku alla võtluskohti ei ole väärast, et ümber oleval on lihtsalt nii palju võtlikse kohti olemas, et seal oli taskupõlta, loomame võtlikse edasi, et tegelikult ka vajadust ei ole. Me ei skriptame, kui nagu praegu, mis me oleme siis detailide erinevus öelnud, see kohtus, kus see on kirjutamast, see, et palju parkimiskohti on vajas, on siis detailide erinevus konkreetselt. Aga kui me ütleme, et need, kes ole vaja, siis me oleme ära võtlendama, et me arendame rattaliiklust, siin on ühistransporti ühendused, siin on võib-olla mingid autojagamist võimalused. Et siis selle arvet kuidagi saab motiveerida, et miks neid parkimiskohti võiks olla. On veel küsimusi? Ma küsiksin siis enda küsimusi. Et sa tõid väga palju häid näiteid ja natuke mainisid ka seda, et milliste andmete põhjal te neid liikuvusuuringuid teete, et võib-olla sa tooksid välja selle jääb, et mis on need peamised andmestikud, mida te kasutate ja võib-olla millised on need andmestikud, mida oleks vaja rohkem liikuvusanalüüsis kasutada, aga mida millegi pärast kasutatakse vähem ja võib-olla siis põhjendaksid, et milleks neid vähem kasutatakse. Jah. Et
see nüüd tulebki sellest palju seda liiklusuuringu jaoks raha on . näiteks seesama , see on üsna liiklusuuring , seal eelarve on väike , seal ei olnud nagu kuhugi teha mingit küsitlust või noh , elanikud on küsitlus , et kus te tööl käite , on ju . et seal me põhimõtteliselt näpu otsast vaatasime , käisin õhtul seal autot pidamas ja vaatasin , et palju liigutakse , palju inimesi elab , et tegelikult sellist konkreetset mahtu ja selle uuringu raames isegi siis nagu kirja ei pannud . siis varasemalt on ka neid mobiilifunktsioneerimise andmeid , nagu ma ütlesin täna , need saab siis nagu tellija käest näiteks , mis tuleb tellija käest osta eraldi ja siis neil , kes seal on võimekus , võib ise analüüsida ka üldiselt , mis teevad siis oma andmebaasid nii-öelda mingis mahus annavad kasutada , siis tuleks neid analüüsida , et see on selline jällegi selline mahukas protsess . et ma arvan , selline praktika , selline lihtsam praktika täna on erinevad küsitlused . et kus sa tööl käid , mis funktsioone sa kasutad tööl , päeva jooksul , et sa ei lähe ju tööle , sa lähed poodi , kus need liikumised nii-öelda tekivad . samuti siis näiteks ühistranspordi kasutamisel palju , sest ostetakse pileteid , et see kindlasti annab mingid mahud . samuti saab näiteks küsida ilmselt ka poodidelt , et palju neil käib päevas külastusi , et need annavad mingisugused sellised indikatsioonid mahtude osas . aga mingit sellist kuldset reeglit ei ole , põhjalt olenebki , mis võimalused seda eelarve sees on . Aga millest sa kõige rohkem puudust tunned , milliseid andmeid nagu oleks vaja , et sa nagu liiklusuuringu tegijana nagu tunnetad , et mis osa jääb seal nagu nõrgaks just selle nagu näiteks eelarve tõttu ? ma arvan , et tegelikult võiks olla kaardi peal näha , et ära , kus inimesed reaalselt liiguvad , kus koolid ja mis teekond nad kasutavad . see kindlasti on üks kord ja samamoodi see , et sa mõtled , muudame uuringust , et ma käisin siis ise vaatama , kus need konflikti kohad on , ise seal olnud . aga see oli nagu selles mõttes üsna väike rajoon , et seal mõned korrad käisin , siis ma nägin mingeid asju , aga kui meil oleks võimalus küsitlus läbi viia , siis saaks inimestel palju rohkem sisendit selle kohta . et ilmselt need nagu üks asja , et see inimeste arvamus , ma arvan , on selles mõttes väga oluline . Ja et sa rääkisid , aitäh kõigepealt selle hästi põneva ja just praktikasse sissevaatava ettekande eest . et praegu oli juttu ja su töödes oli ka juttu palju sellest , et kaardistada tänane olukord , kuidas täna inimesed liiguvad , millised on liikumisvood , milline on tänane funktsionaalsus , maakasutuse funktsionaalsus . et planeering vaatab tulevikku  kas te liikumisuuringutes , planeerimispraktikas kasutate ka modelleerimist ja tulevaste liikumisvoogude ennustamist , ka probleemkohtade ennustamist selle kaudu ja teete mõjuhinnanguid nende mudelite põhjal ? Nendes uuringutes minu teada , mis Hendriksson on läbi viinud , ei ole kasutatud modelleerimist . ma tean , et Tallinna linnal on nüüd modelleeritud liiklusmudel  ma täpselt ei tea , mis seal sees on , kindlasti autode liikumine , aga seal vist peaks olema ka teised liikumised . Et seda võiks , see on selline kahepoolne asi , et see mudelid on ju sellised , et sa paned sinna mingi info sisse ja saad selle tulemuse , mis sa tahad  et tegelikult hästi palju räägitakse sellest , et kui me näiteks autoreili ehitame , siis me ütleme , et okei , siis tuleb nagu see 2 + 2 sõidumaantee on ju , siis me näeme , et autode läbilaskus pareneb palju . aga tegelikult see mudel seda ei arvesta , et meil võib tulla siis nagu inimesi palju rohkem juurde , et piirid nagu õieti tulevad ette , aga see nii-öelda induced demand on ju , mis sellised , mis endaga kaasa toob , et see , mis tihti nagu jääbki seda arvamaailma . ja ma arvan nagu , lihtsalt ma nagu väga hästi ei teadnud mõelda kohta tegelikult , et ma arvan , et see jalgsi käimise , jalgrattasõitmise ja ühistranspordi potentsiaal
on ikkagi nagu vähe kasutatud nendes mudelites või et väga palju ikkagi liigutusi rakendada. Et kui me mõtleme sellise säästva liikumi või ruumikorralduse ja liikumiskorralduse peale, siis just sa enne ütlesid oma alguses, ettekande alguses ütles, et ruumiline planeerimine on väga hea tööriist, kuidas sellist liikumiskorraldust ka kestlikumaks muuta, et kui me nüüd arendame uusi alasid või me muudame funksionaalsust uutel aladel, teeme uusi elamurajoone, siis me sellega tekitame täiesti uue liikumise selles piirkonnas, kus ta sellisel kujul ei ole varem olnud. Ja siit ka läbi mängida, et kui meil siis tulevad need ühistranspordi võimalused siia juurde, tulevad need jalgratta eraldi jalgratta teed või venniteid juurde või kui me seda ei tee ja teeme laiad autoteed super läbilaske võimega. Ehk et nagu sellises mõjuanalüüsis siiski on ka vaja mingisuguseid mudeleid nagu läbimängimist, mahtude läbimängimist. Et kas sa tead seda, näiteks siis Hollandis või kuskil mujal tehaks? Mis on need väga head praktikad, kust ka meie planeerijad saaksid õppida? Ma nii täpselt tegelikult ei tea. Ma tean seda sama näidet, et kasutatakse just autode kriitamise seda, et siis tekivad leidid on, et nägu laheks leidid ära ja tegelikult ei lahenda. Aga ma arvan, et mudeld on nagu üks asja, aga me saame üldse õppida väga palju teisest ikkagast. Et me ju näeme neid tulemusi. Kui on tehtud mingisugused muudatused, kui on arendatud ühistranspordi võrgustiku, tehtud ühistranspordi võrgustik täiesti ümber, et tegelikult see modelleerimine parunud, et ta ei ole nii tululine, aga ma arvan, et me saame teiste riigile põhjalikult ei öelda, milline see potentsiaalne tulevik tegelikult võiks olla ja milline see võiks välja näha, kui me teeme seda. Analoogia meeldud. Vahepeal veel küsimusi. Meebis meil küsimusi ei ole. Et mina küsiks siis ise veel mõned küsimused. Et üks on nagu hästi detailne küsimus, et sa teid näite, et meest väga huvitav meetod, see tajukaartide meetod, mida Hendrikson on kasutanud oma nendes liikuvusuuringutes. Võib-olla sa oskad teilist tuua sellist aspekti, et miks te teete seda just nagu noorte inimeste seas? Või et kas see, et need uuringud, mis ma näinud olen, on alati kooliõpilaste seas tehtud, et kas te olete teinud neid ka nagu erinevate rahvastikurühmade hulgas või ka nagu võrreld, et kuidas erinevad rahvastikurühmad või inimeste gruppid siis ruumi tajuvad? Et kas seal on nagu mingid erinevusi või siis... Või te ei ole teinud, et te oletegi nagu ühte sihtrühma kasutanud? Minu teada viikus või raamis ei ole tehtud. Ma ei ole saadat, et võib-olla kunas on tehtud. Aga sellist jälte koolidega koostöö, seda on ka tehtud minu arust. Kas või just viikus või raamis, aga teise või raamis on seda kiinuse tehtud. Ja lapsi üldiselt nagu siis võetakse punti selle pärast, et neil on nagu täiesti teine arusaab või nägemus maailmust, et näiteks me lähtan Hollandis kunagi üks kolleeg rääkis, et nad tegi kooli õppilased koos, tegid siis nad kooli ümber ja seal kooli ees oli natuke suurem selline tee, mis on nagu maa kohas, mis on maa tee ja koos siis selle saara, siis see tee keskel. Ja siis tõendus näiteks, et siin on nagu saaks liiklusmärk. Liiklusmärk oli täpselt nii kõrgel, et kui need lapsed selle taga seisid, siis nad ei näinud, kas see auto tuli või mitte. Et siin on nagu teist, kas ma seda ei tea või nagu sa ei oska, kas selle peale mõelda. Aga kindlasti ma usun, et näiteks ka vanemate inimeste kaasamine, kooltega inimeste kaasamine, et see on tõik nagu sellised erinevad vaatamõtlid, et... Näiteks hea näitega toetus, ma ei tulenud selle töö inimene, aga meilis konverentsil räägiti ka sellest, et Tartus on mingi selline tänavamuurik, kus siis innatakse nii-öelda see tänavamuutsioon läbi erinevates vaatmeentides. Siis tean näiteks öelda ka seda, et lasevad seda tänavat kasutada või näiteks läbi maelda koeraga jõudmine. Et jälle sa mõtled nagu mingit teiste aspekte peale. Et jah, kindlasti see laste kaasmine on põle ja siin tulevad kindlasti need erinevad takistused, et palju sul raha on, palju aega on,
et kas ma jõuan kõik nagu 55 osa grupid siin nagu kaasata. Et mida rohkem me kaasame seda mahutab, see on. Aga see oleks kindlasti nagu huvitav aspekt, et vaadata, et kuidas erinevad inimeste rühmad või erinevad nagu seda linnaruumi või seda keskkonda tajuvad või et millised on meeldivad ja ebameeldivad kohad, et kas seal on nagu konfliktid nende sees või need on nagu samad kohad, mis välja tulevad, et selline mõte, et võiks vahepeal teha mõned teiste gruppidega või võrrelda neid. Ma tean, et sa ise oled oma uurimustöös tegelenud ka liikumiskeskustega, kas on nii? Et kuidas nende planeerimine, sellise üldplaneeringu kontseptsiooniga kokku võiks minna? Liikumiskeskused siis erinevad liikumisviiste peale või kas või et uue infrastruktuuri nagu rattaringlussüsteemi rajamine ja sellisel puhul, et just nagu asukoha valik kestlikele liikumisviisidele versus üldplaneering. Ja ma tõen, et see on tähtsalt see koht, kus saame mõelda. Ja mitte ainult siis nagu liikumiskeskus ole nii oma, aga sellised keskused on üldse. Et tegelikult see liikumiskeskus võis olla selline, kus sul ei ole ainult nagu erinevad liikumisviisid, vaid sul on ka seal see arst, pood. Et need on täpselt need kohad, kus need liikumis, et liikumiskeskus siis võiks tekida. Ja mina nagu näen üldiselt ka seda, Tallinnas või nõmmute Tallinnas, aga Eestis on hästi palju potentsiaali seda. Et me peaks tegelikult liikuma edasi sellest, et iga ühel ei pea olla ühistaks või peatustama majas. See võiks olla okei, et see ongi normaalne, ütleme siis linnast väljas eriti liikuda kuskile, kas jalgsin on kilometr, jalgratada kuni 5 kilometrit näiteks elektrisõnaga veel kaugemale. Aga sa tead, et mis sa sinna liikuskeskusse lähed, siis sealt iga poole tunni tagant läheb mu kiire buss põlemas, mingisuguses suuremuse keskustus. Et ma arvan, et hästi palju tuuakse Eestis seda, et tahetada, et meil ei ole raha, et uusi liile avada. Aga võib-olla see on nagu vale lähenemine, et me peaks mõtlema läbi selle kogu selle võrgustiku ja võib-olla hakkama nagu mõlist ühtepasti. Kes võiks siin see Eesti tajunda? Kus sa näed sellist sünergiat tekkimas? Eeliste osapülte poolt see päriselt võiks realiseeruda? Siin on jah nagu sellest palju osapooleks. Olik oma meelsus kindlasti. Seal rae vald on kindlasti selline pikkam omavalitsus ja samuti ka selline eeslilik omavalitsus, et seal millest ei saa midagi teha, aga kui me räägime Tallinnas ja selle piirkonnas näiteks, siis see, et me lahendame kohes vallas selle ühistranspordi ära või mõtlema liikumiskeskused läbi, siis kindlasti väga piisab, et tegelikult peaks ühistranspordi võrgustik siis olema üleval, näiteks üleval Harjumaalinju, et meil inimesed ei liigu. See ainult ühel olla sees, ainult oma peamast Tallinnasse, et sellised valdade vahelise liikumise hästi palju. Et jah, see on selline keeruline teema, et kindlasti see peab olema mitte valde kaasitud, kindlasti see keskne valde, et samamoodi Tartu, kulginast see Tartu linnaar on seal oluline ja siis jääks peab kaasa saama veel ühiskatspordi organiseerida tõnju. Et jah, see on selles mõttes. Ma ei tea, kas see kui üks niimoodi vedaja. Kindlasti saab nii kutsitada teisi kaasa, aga jah, ilmselt on selline keeruline ja ajamuutus. Aga kultuuri muutus võib-olla sellistes planeeringutes, et mida me peame normaalseks, nagu sa täna tõid ka välja, et me peame juba normaalseks, et me ei saa ainult läbilaskusele keskenduda, me peame juba normaalseks ka jalajalge ja inimkeskset või inimsõbraliku linnaruumi, et siis siin on nagu samamoodi, et mis sellesse planeerimisprotsessi nagu kuulub, et ilma, et see üksinda oleks väga suur, vaid et ilmselt ka planeeringute vahepeal, kui tuleb sellega tegeleda ja erinevatel pooltel on see ootus olemas. Et võib-olla raevald on natukene meelevaldselt tulnud siia jutusekka, et need probleemid või küsimust on kindlasti laiemad, aga
aga just need valglinnastunud piirkonnad, et siin meil tegib küsimus, et mis tuleb enne, kas muna või kana, kas see kõigepealt tulevad elamud kõik nii-öelda meitetakse ära, tulevad elanikud kui potentsiaalselt ühistranspordi tarbijad või nende liikuvusteenuste tarbijad taha ja siis me teeme need ühistranspordi ühendused ja liikumisrahendused või me juba päevast null alustame ka nende ühistranspordi võimaluste pakkumisega, et kui inimesed kui need elumuutuse aknas sinna kolivad, siis nad algusest peale saavad toetuda just nendele kestlikele liikumisviistele, et kuidas sa seda dilemmat näed või mõtlestad? Jah, minu vaatud teistel, et kui me loomas mingiseks suuse uue elanud keskused, see ühistranspordi ühendus peab sinna kohe olemas. Kohe? Kohe olemas. Et just eile tõusin ühme näidet, mis pidi sagi, et lapsed või perekond ala kolis kuskile Tallinnast väljas poole, aga ei, vastu pidi just, et plaanid siis kolida Tallinnast välja, aga et lapsed panen juba täna sinna valla kooli, aga kuidas see laps sinna kooli saab, et siis sa nagu hakkad lapsele siis kujundama liikumisharjumusi, või näed siis, kui ta on nagu hästi kast vastuvad nende liikumisharjumuse kujunemisele, aga seal ei ole muud projekti, mis sa pead autoga kooli viinud. Et see on ka, ma arvan, selline lapsevanemate endida läbi mõtlemine, et nii see harjumus juba taha sulle oma lapsele kujundada. Ja teeks ma. Jah. Et ikkagi see päevast null, eks ole, et see kohe olemas, sest sellest sõltuvad siis pere kontekstis ka need teised sihtkohad või tegevuspuhumused, et kas ma siis, kas laps saab minna huvikooli või mitte, et sõltuvad sellest, kui iseseised oma liikumistes on ja kui me teame, et me peame esimesed aastad elama autoga, autosõltuvuses, siis sellest kujuneb ka meie muu tegevuspuhum. Ja ma ostma selle auto, võibolla kesklinnas, selle ei ole seda vaja. Ja ma usun sellest, et inimesed ise nagu väga rohkem pöörmades, et seda see liigume, millised on võimalused, et kui me ju loome selle elame juurde, et seal on head ekspertsioon, et sinna saab ka kassi, siis ma arvan, see on ka atraktiivne. Et lõpuks on võibolla tarbija oma ka kinnisvara rahaga, kinnisvara osturahaga see hääl või hääletaja, kes ütleb, et ma ostan kinnisvara sinna, kus need võimalused täna on olemas, ehk et see kinnisvara väärtus selle võrra on kõrgem ja ka arendajad asuvad varemalt ka kohaliku omavalitsusega läbirääkimistesse, ehk et ka see ühiskondlik nõudlus tuleb mitmelt poolt taha, ehk et see ongi nagu see kultuuri muutus, et mida me ootame, et elamu ehitused näiteks või üldse arendustegevused laiemalt. Ja ma arvan, et inimesedest väga lihtsalt tegelikult, kui keskkond on olemas, siis inimesed on väga päris ja väärtus. Mul oleks üks küsimus veel seoses liikuvusuuringute eesmärgiga või miks neid tehakse. Kas oled näinud, et mulle tundub, et enamus liikumisuuringuid on sellised hästi juhuslikult, et siin ja tolles kohas ja tollel aastal ja siis kui vaja on või et mingist juhuslikusest tulenevalt, aga kas on sellised ka, et me tahamegi mingit piirkonda monitoorida või et me tahamegi näha, kuidas see liikuvus inimeste liikuvus on muutunud, et kuskil oleks sellised regulaarselt või sama metoodikaga või et me saamegi inimeste liikuvust hinnata ja võibolla selle põhjal ka paremini edaspidi prognoosida, et mis sa selle kohta oskad öelda? See oleks tõrge, see ei ole, sest ma arvan, et sadatest nendel ei ole, aga minu arvast, et palju nad nendeks oli uurinud, mis siin 2016 sai liitud toetus mingisugusel spordis, mille see raamestrit sai näha ja siis see toetus sõltas ära liitud spordis. Tuli meid ka vähemaks. Eks see nii käib praegu, kui näeme samas nende viime lehtekavadega. Palju tehti siin pärast tagasi, et nüüd juba nagu raukes natukene. Aga ma isegi ei tea head näidet sellest, kus on siis nagu tehtud niimoodi kuidagi perioodiliselt või mingi uuaks tehtud. Et ilmselt tehaksegi üldplaneeringute raamis, et oleks siis sisend üldplaneeringule. Ja ilmselt siis kui uus üldplaneering tehakse, siis tehakse uuesti.
aga näiteks Rae vallas ma tean seda, et seal tehti samamoodi tehti põhjaosa ja nüüd selle aasta lõpus ootas teadus hakkab siis järgmine liiklusuuringu tegemine, mis siis katab terve Rae valla. Et seal me kindlasti saame ka võrrelda neid erinevusi. Et isegi, kui seal metoodiga võib-olla ei ole 100% sarnane, siis ma usun, et seal neid võrdusmomente tekib. See on nagu see, et Eestis tehti alles nüüd esmakordselt 2021 Eesti elanike liikuvusuuring Transpordiameti poolt, et see vist on ka Euroopa riikides, Ameerikas, Kanadas väga pikaajaline traditsioon, et sellised uuringuid riigi poolt sarnase metoodikaga tehakse läbi, näiteks siis iga 3 või 6 aasta tagantiks. Aga veel üks teine suund, et nii mõnelgi pool on ka kohustuslikud need kestliku linnalise liikuvuse kavad, mis teine peal ööb mobility plans, et kas sa tahaksid lihtsalt seda kontseptsiooni, kogemust ja võib-olla ka nagu Eestis rakendatavust natuke avada? Ja mul nagu väga ikkagi kogemus seda ei ole. Ma olen näinud, ma tean, et Tartu vist on ka see Tartu maal on tegemisel. Tegemisel, ei, no Tallinn on ka tegemisel. Aga seal on see, et see nõue, tähendab Euroopa liit, siis minu teada nõuab seda, aga seal on nagu mingi, kui suur see rind siis peab olema, et see nõue oleks, et see tehti, siis põhimõtteliselt see ongi ainult Tallinna sadatus. Minu teada. Aga ma loodan küll, et kui see Tallinna on nüüd kunagi valmis saab või kui samal see Tartu omad, siis saab ikkagi selliseks alustalaks. Kuhu siis võetakse sisse, kus samamoodi see Tallinna rattastrateegia on ju väga hea dokument, mida tegelikult ikkagi rakendatakse täna väga vähe, aga see on sisendiks ikkagi sellesse liikluskava. Ja liikluskava, kus säht liikluskava on juba nagu selline olulisem dokument, et tal on kuidagi nagu seda jõudu või kuidas seda nagu sõnastada, aga tal on mingi selline olulisem mõju, kus teid on mida siis nagu rakendades. Eks see ilmselt sellepärast ka nii ka vahel võtab, sest me peab igal pool kiinitama. Ja kui see siis lõpuks tehtud saab, siis seda mõeldavasti ka kasutatakse. Aga aitäh sulle. Me peame täna siin otsad kokku tõmmama ja täna see loengu lõpetama. Et väga põnev ettekanne oli arutelu. Ja järgmisel korral, järgmisel neljapäeval peab meile loengu Huayen Lee Ohio osariigi ülikoolist ja ta räägib, kuidas mõjutavad tegevusruum ja kokkupuude keskkonna riskidega meie heaolu. Kohtumiseni järgmisel nädalal.